Әдірге өткен байрамдардың бәті арта, ортақ бұлғын әйді табындар. Тауған күнде яуғын ақ тілектер, назлы хүддер, ихлас ерміңдар. Хаумығығыз хырмәтлі достар, байрам менен хырмәтлі қатын қыздар, өлесейдер, әсейдер, қайнелер, инейлер, апайдар, еңгелер һәм һеңлелер. Қадірләрібізді, тұрмышыбыз шатлық менен тулы бұлғын, яқын кішілерібізді, қадірләрібізді біліп яшәһін, барлық изгі тілектер тұрмышқа ашын. Ыдын қыштан арынған йөрәктәрді йылытып, күңелдәргә ер булып, байрам кәйфе бүләк итеп яшәргә ябһын дигән теләктәр менән программабызны башлайбыз. Редакцияга килгән беренче хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына ошо көндәрдә олы юбилейын 95 яшын каршы алусы агынәйләрдән бере Сәкинә Ягъфар кызы Аскаровны сакрабыз. Безнең яраткан кадерле әсәебез, өлесәебез Аскарова Сәкинә Ягъфар кызы 1929 елның 7 мартында Баймак районының Газелша авылында туган. Ата-әсәһе шулы бәләкәй авыл эргәһендә урынлашкан. Алтын ел приискаһында эшләй, бала сактары авыр була. Кызганыска каршы, бала тапкандан һуң әсәһе лә мәрхүм булгас, атай алып кайткан үгәй әсәй менән яшәй башлайдар. Еңел булмаган бала сагыннан бер якты хатирәһе лә бар. Атаһына алтын юышкан мәлдә зур гына алтын бөртеген табып ала. Уны авызына алып яшереп алып кайта. Шул самородоктың хакына уга атаһы теген машинаһын сатып алып бирә. Әйткәндәй, ул теге машина әле лә хаклана. Күпмелер вакыт үткәч, атаһы мәрхүм була. Ятим баланы үгәй әсәһе өйдә бер үден ташлап китә. Ләкин кайгы булган ердә шатлыкка ла урын табыла. Атаһының беренче катыннан туган Мәймүнә апаһы үденә алып кайта, уга яхшы тәрбия биреп аякка бастыра. Үтмер сагыннан үз юнын үзе күрә башлай. Күбеһенсә торф сыгару эшендә тир түгә. Вакыты еткәч, Баймак районының Төркмән авылы егете Аскаров Филкат Яһанур улына кияүгә димләйдәр. Тормышка сыгып матур гаилә коралар, 4 балага гомер бүләк итәләр. Кызлары Зәкия, Венера, Галимә һәм улдары Рәфкать туа. Балалар үстереп шул ук вакытта колхоз эшләрендә әүдем катнаша, гел алдынгы эшчеләр рәтендә була. Эшләмәгән эшлә булмай, сәсүдә лә, ырдында ла, әйәгеһен харыктарды гыркып, бесән эшләп, иң яхшы күрһәткечләргә өлгәшә. Язмыш һынауҙарын тагын үтергә тура килә. Оҙаҡ ауырғандан һуң тормош иптәше вафат була. Ул 35 яшендә генә тулғала. 4 кескәй балаларын аяҡҡа бер үҙе баҫтыра. Оло йәштә булған ҡәйнәһен дә ҡарай. Ал-ял белмәйенсә тырышып эшләгәне өсөн күпләгән маҡтау грамотлары, рәхмәт хаттары менән дә бүләкләнә ҡәҙерлебеҙ. Хеҙмәт ветераны исеме лә бар. Әле өйөндә 11 йән-йәнсәре, 19 бүләсәһенә йән атып торған өләсәй, ҡартәсәй. Саф күңелле, изге кеше яратҡаныбыҙ. Сабыр холҡло, аҡыллы, бөтә яҡтан да уңған, ҡасандыр үҙе тапҡан алтын бөртөгө һымаҡ алтын ҡуллы, алтын йөрәкле кеше ул. Йәмле байрам 8 март көнөндә тыуған беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ эргәһендә тағы ла бер күркәм ғүмер байрамы. 9 март көндө яратҡан апайыбыҙ Венерның да тыуған көнө. Уны ла барлыҡ яҡындары, туғандары исеменән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Әлегеләй тантаналы көндә һиңә ҡурай моңондай оҙон, ҡояштай нурлы ғүмер юлдары теләйбеҙ. Туғандарыңдың яҡынлығын, ихтирамын тойоп, үҙминлектә, һаулыҡта йәшәргә насип итһен. Яҡындарыбыҙ бәхетле, имен тормошта ғүмер итһен тип иң изге теләктәрен һеҙгә. Балаларығыҙ, ейәндәрегеҙ Төркмән ауылынан Аскаровтар, Сибайдан Фәтхетдиновтар, Үтәғоловтар, Түләбаевтар, Хәликовтар, Ғөбәйҙуллиндар, Нұғымановтар, Аҡъяр ауылынан Турымтаевтар ғаиләһе, Дәүләкән ҡалаһынан Хазиғәлиевтар, Өфөнән Солтановтар, Үтәғоловтар ғаиләһе юллай. Киләһе йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн һайланған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Көтәм көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларым изгеләй
İzgi duaların okup esey ak dilekler dilep odatan İtengine beruk yürgüt hep deyip Bedіңізін her sap ut yutar Әсәгейім izlep еш сақтарын Yarılay bedigem ulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarla gömülüp Bağların izgelegen kulüp Əzərəyim, izlep yeş saktarın Yarılay bedigem ulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarla gömülüp Bağların izgelegen kulüp Əzəkəyim İtilep yeş saktarın Yarılay bedigem ulu bişek yarın Yaşasay şatlıklarla gömülüp Bağların izgelegen kulüp Yaşasay şatlıklarla gömülüp Bağların izgelegen Сиратта құтлау қатын тыңларға асқын райны Құбыяда ауылында туып өтіп, енді көп елдар үфіле яшәүсе Шәмғия Олот Фирахман қыды Музахитовны сақырабыд. 6 мартта ул үҙенең күркәм байрамын 85 яшьлек юбилейын ҡаршылаған. Иң ҡәҙерле кешеләрен ҡотлап, яҡындары матур хат яҙып ебәргән. Түкмәй-сәсмәй һеҙҙең иғтибарға йүнәлтәбеҙ. Беҙҙең ҡәҙерле әсәйебеҙ Шәмғия Лотфирахман ҡыҙы Музахитова ер йөҙө яңы һулыш алып, яҙғы гүзәллеккә бөркөлгән сағында тыуған. Шуғалыр да әсәйебеҙ ҡояш кеүек бөтә тормошыбыҙҙың яҡтыртыусы һәм йылытыусыһы ул. Ҡәҙерле әсәйебеҙ Асҡын районы Ҡубыяҙ ауылында буй еткергән, ғаиләлә 6 бала үҫкәндәр. Ата-әсә өсөн оло ярҙамсы терәк таяныс булған беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. 7 класты тамамлағандан һуң Шәфҡәт туташына уҡып сыға. Һуңынан 1959 йылда медицина техникумына уҡырға инә. Әммә ҡыҙғанысҡа ҡаты сирләп китеп уҡыуын тамамлай алмай. 1961 йылда әсәйебеҙ Янғантау шифаханаһына дауаланырға китә һәм шунда уҡ эшкә ҡала. 1962 йылда ҡәҙерлебеҙ Флюс Мирзаһит улына кейәүгә сыға. Улар 53 йыл бәхетле ғүмер итә. Берҙәм татыу ғаиләлә беҙҙе 2 ҡыҙын Гүзәл менән Резидаға ғүмер бүләк итә. Беҙҙе тәрбиәләп, уҡытып, үҙ юлыбыҙҙы табырға ярҙам итәләр. Әсәйебеҙ тураһында ниндәй генә маҡтау һүҙҙәре әйтһәк тә аҙ төҫлө тойола. Бер генә лә үҙен ҡайғыртмай, тирә-яҡтағыларҙы, туғандарҙы, беҙҙе хәстәрләй. Талапсан һәм ғәҙел, иғтибарлы, тырыш, ҡунаҡсыл, ҡулынан килмәгән эше юҡ уның. Йәшенә ҡарамаҫтан, баҡса тултырып йәшелсә емеш үҫтерә, дин юлына баҫып, беҙҙе лә белгәндәренә өйрәтә. Намаҙын ҡалдырмай. Үҙ ғүмере эсендә бер нисә тапҡыр хаж ҡылып ҡайтты. Әсәйебеҙҙең йөрәгендә барыһына ла урын етерлек. Шуға ла уның өйөнән кеше өҙөлмәй. Барлыҡ йән-йәнсәрҙәре бүлә-бүләсәләре яратып, хөрмәтләп тора өләсәләрен. Әсәй, күркәм юбилейыңды ҡаршылағанда һиңә иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Аппаҡ бәхеттәр, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Беҙҙе барлығың менән ҡыуандырып, йән-йәнсәрҙәреңдең, бүлә-бүләсәрҙәреңдең уңыштарына шатланып, иң бәхетле әсәй, иң бәхетле өләсәй булып йәшәргә яҙһын. Беҙ һине шул тиклем яратабыҙ, әсәй, һинән өлгө алабыҙ, һинең менән ғорурланабыҙ.
Юбилей mübarek булһын кадерле дип тамамлаган котлау хатын юбилярдан кызлары Гүзәлнән Резида, кевдәре вәкил Радион Рөстәм, килене Алия, яннан сардары Рузель, Дауд, Кәрим, Рәсимә, Галия, бүләсәре Данил, Камил, Таймас, Аиш, Адель. Кадерле юбилярыбыз Шәмгыя Лутфирахман кызы Музахитова. Без дә якындарыгызның котлау хатына кушылабыз. Иң мөһиме һаулыктан аермаһын Ходай. Инең мул бәхетле һәм тыныс тормышта яшәргә ятһын. Сираттагы йыр тугандарыгызның бүләге булып яңгыраһын. Биргәнсең син миңа алмурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакчам, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Булларга барабар нигенә бирәйем, бердән-бер бүләгем, тугры йөрәгем, итә күр канагат, риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушып ал. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакчам, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Бурчлы сиңа мин, әнкәйем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакчам, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Хайбулла районы Акъяр авылында яшәүсе кадерле әсәем, яраткан өләсәебез, хөрмәтле кайнәбез, алыштыргыгыз олы өләсәебез Тәнзилә Юмагужа кызы Байрамгулованың 85 яшьлек олы юбилее менән. Һәм әлбәттә 7 март байрамы менән ихлас котлайбыз. Газиз кешебезнең тормыш юлы безнең өчен өлге, тормыш тәҗрибәһе зур уның. Кадерлебез 1939 елда кояш нурлары ак карларны, ак яндәрне йылыткан көндә дөньяга килә.
Оның бала үтмір сақтары дәшһәтле һугыш һәм унан һуңгы авыр йылдарға тура килгән. Ошо осырдагы барлык баласага күп, угала бик иртә етемлек һурпаһын, аслык, ялангаслыкты үз иңендә татырга тура килә. Әмма ул бирешмәй, иртә кул араһына инеп, әсәһенә эштә лә, өйдә лә ярдәм итә. Уңган тырыш Сибәргыз 1957 елда Әҙел ауылына Байрамғоловтарҙың ишле ғаиләһенә килен булып төшә. Атайым Камила Юсуп улы менән оҙаҡ йылдар бәхетле, тигеҙ ғүмер кисерҙеләр. Бергә йәшәү дәүерендә 4 балаға ғүмер биреп тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Ҡәҙерлебеҙҙең хеҙмәт юлына килгәндә ул оҙаҡ йылдар дауамында һатыусы булып эшләп, хаҡлы ялға сыға. Фиҙаҡәр тырыш хеҙмәте өсөн бик күп маҡтау ҡағыҙҙары, премиялар менән дә бүләкләнде. Хеҙмәт ветераны тигән маҡтаулы исеме лә бар. Әҙәм балаһы үҙ яҙмышы аша шатлык, ҡыуанысын да, хәсрәт юғалтыуҙарын да кисерә. Әсәйемде лә йән өҙгөс минуттар урап үтмәне, әммә был һынауҙар яҡыныбыҙҙы һындыра алманы. Хоҙай ҡушыуы буйынса бар ҡыйынлыҡтарҙы ла еңергә тырышып, көсөн, рухын туплап, әсәй беҙҙең хаҡҡа тырышып йәшәүен дауам итә. Шуға ла уның йөҙө нурлы, ниәттәре изге. Әле көндә ул ҡыҙының, йәнсәрҙәренең, бүлә-бүләсәрҙәренең шатлык, ҡыуаныстарын уртаҡлашып, күршеләре, ауылдаштар араһында хөрмәт ҡаҙанып, матур итеп донъя көтә. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, бар туғандарға, яҡындарға, күршеләргә күҙ нурын һалып, йылы, йомшаҡ ойоҡ баштар, бәйләйҙәр, шәлдәрҙе бәйләп ҡыуандыра. Ғәзиз кешебеҙ, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Ҡәҙерләп үҫтергән, йөрәк йылыңды биргән өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Изге доғаларың, аҡыллы кәңәштәрең һис тә онотолмаҫ. Беҙҙе оҙата барыр. Киләсәктә лә терәгебеҙ, таянысыбыҙ булып, һаулыҡ, сәләмәтлектә, ҡәҙер, хөрмәткә төрөнөп, оҙон-оҙаҡ бергә йәшәргә насип итһен. Кәрәк түгел алтын көмөшөлә ситтә торһон барлык байлыҡтар. Тыуған өйҙөң ишеген асып ингәс, ҡаршы алыр әлдә әсәй бар. Һин бит әсәй беҙҙең өйҙөң йәме, ә тормошта оло бер терәк, оҙаҡ йәшә, һәр саҡ шулай шат бул. Һин бит әсәй беҙгә бик кәрәк. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Сафия, йәнсәрең Әлфиә, Гүзәл, Нәзифә, кәүҙәрең Шамил, Айрат, Таһир, бүләләрең Ғәзим, Ильяс, Батырхан, бүләсәрең Нургизә, Гөлиә. Uҙаҡ ҡына барған балағым
Hürmetli İhlas Күңелдән тапшыруының авторлары, біз Башқұртстан 24 каналында хәзі адына хайын күтіп алабыз музыкаль программаны зур қанағатлык менен қарайбыз. Матур ғүмір байрамдарын билдәләгән якташларыбыз өчен һөйнәбез. Редакциябызга Кырмыскалы районыннан килгән был хат безнең күңелгә хуш ошы һүзләрдән башлана. Кадерле тормыш иптәшем Расих Рәҗәбулы Яһудин ошы көндәрдә 70 яшьлек күркәм ғүмер байрамын каршы алды. Якыныбызды тыуган көне менән котлап, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне, рәхмәт һүзләрен yetkерәһе килә дип башлана был хат юлдары. Расих Рәҗәбулы 1954 елның 5 мартында Кырмыскалы районының Илтуган авылында табигатыбыз кышкы йокыһынан уянганда матур яз айында ата-әсәебезгә олы куаныч һәм шатлык булып якты дөньяга килгән һәм тау бетеп белем лайыклы тәрбия алып, ватан алдында хәрби бурысын тултырып кайткас, Башнефть оешмаһында бурлаусы булып хезмәт юлын башлай. Ошо вакыттан һуң күпме елдар, күпме вакыттар үтте. Сибир тарафтарында эшләп хаклы ялга сыкты. Кадерлебез кайда гына эшләһә лә һәр вакыт алдынгылар рәтендә булды. Эшендә алыштыргыһыз белгес булһа, гаиләһендә уңган хуҗа, тормыш иптәше, балалары, ян-янсәрләре өчен өҙөлөп, ян атып торган ир, атай, картатай. Ошолай кадерлебезнең йөрәк йылыһын, хәстәрен тоеп, озынлык яшәргә ятһын ине дип теләй Расих Рәҗәп улының газизләре. Тормыш иптәшеме атайыбызга алдагы тормышында какшамаслык, һаулык, бәхетле озын гомер теләйбез. Без һинең менән горурланабыз. Кадерлебез һинең өчен бүгенге шатлыклы ла, кагышлы ла. Йылдар үткән һайын һинең мәрхәмәтлелегеңә, сабыр хылкыңа, олы йөрәкле, ярдәмсыл булуыңа һәм акыллы кәңәшләрең өчен мин рәхмәтлебез. Ян тыныслыгы, сикһеҙ бәхеттәр, күтәренке кәйеф юлдаш булһын. Тормышыбызга ям өҫтәп ауырмайынса, балаларыңдың игелеген, изгелеген күреп, тигеҙлектә, туғандар, дуҫтар менән бергәләшеп, рәхәтләнеп ғүмер итергә ятһын. Аккан һыуҙар кеүек ғүмерҙә, һис туҡтатып булмай ваҡытты. Һәр йыл һайын тыуған көндәр килә, яҡынлатып беҙгә ҡартлыҡты. Тырыш һинең оҫта ҡулдарың, матур эҙле үткән юлдарың, барса туғандарға яҡындарға, һәр саҡ изге һинең уйҙарың. 70 йәш ул ғүмер менән әйҙә йәшә тағын 70-те, күп тә түгел, аҙ да түгел, ысын юбилей. Иң изге теләктәр менән балаларығыҙ, йәндәрегеҙ, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Нурсилә Тәлғәт ҡыҙы ҡотлай. Яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шулдыр көслө заттың, йән генә әле утта әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә. Илештәрен үт хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Яурынлы бөркөттәргә ҡанат миңә, ҡурса
maygar Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap maygar Ağırlıktan şartlap maygar Салауат районының Ямбіле әй буйдарын тыя кеткен Лағыр ауылында туып өтіп, оша ауылда ғұмыр етуісі ең қадірлі кіші әсәйебіз, өлесәйебіз, қайнабыз, Басырыбы Нәсиме Ғарифиян қыздың 65 яшілік көркем юбилейменен ысын көңілден қайнар ғытлайбыз. Әбебеғай ғұмыр бөлі кетуісі, еркелеп навлап өттіруісі, бар болмышын ғазиз балаларына, ен-янсәрдәріне бағышлаусы, хүйіклі кіші аппақ қыштар өтіп, Еребезгә яңа һулыш, яңа бәхет алып килгән сагу көндә 1959 елның 2 мартында дөньяга килә. Әсәйебез безнең атыл зат, өйебезнең яме, яшәүбез гыты, сабырлык өлгеһе, ян-янсәрдәре өчен игътибарлы, татлы телле, һәйп туя алмас, олы йөрәкле өләсәй. Тугандарына, дусларына, коллегаларына, олыгына, кесәһенә ягымлы кәңәшсе, ышаныслы иптәш, дус һәм туган. Шуга үзе лә зур ихтирамга лайык кеше. Әбез кайтып ингәндә кояш кебек балкып каршылаулары, мул табындар артында бергәләп ултырулары бер нимә менән дә сагыштырырлык түгел. Аллаһ Тәгалә ошо бәхеттән мәхрүм итмәһен инде безне. Кадерле әсәйебезне, йөрәк түребездән сыккан иң изге теләктәребезне, һиңә булган һөйүбезне, рәхмәтебездән бер сагылышы. Һин гомер буе безнең өчен мәңгелек нур һибүсе кояш төсле. Һинең эргәңдә яктыла, йылыла, рәхәттә. Без һәр сак һинең акыллы, төпле кәңәшләреңә таянабыз. Төсле рухлы талапсан булуыңды хөрмәт итәбез. Уңган, михербанлы булуыңа хокланабыз. Изге йөрәгең, безнең өчен янып көйдәрең, йокыгыз үткәргән әтендәрең, балаларым дип яшәлгән гомерең алдында баш иябез. Газизебез килер көндәрең якты, бәхет коныстарга мул булуын. Сәламәтлектең корыстайныклыгын, шатлык коныстарыңның мөлдерәмә тулыһын. Бар өмет хаялдарыңның тормышка ашуын. Күңелебез кояшы йортыбызның яме ныклы терәге булып атайбыз. Миндигалим Аднабай улы менән киләсәктә инде иңгә куеп, тормыш авырлыкларына бирешмәй, һәр аткан таңга куанып, үткәндәргә үкенмәй, балаларыгызның изгелеген күреп, якындарыңның хөрмәтен тоеп яшәүеңне генә теләйбез. Ата-әсәй шундай пар канатлы булып, шаулап, гөрләп яшәргә язган. Иң изге теләктәр менән кызың Алия, кияү Альберт, янсәрдәрең Розалия, Дарина, Ралина, янең Кәрим, бүләсәрең Мәдинә, бүләң Әмир. Dilmey üter Yüreklerde ernetip ötüp Kimderdir mengelikке gider Yoktu dünyalarga bir tuğaz Yeşerge inip uyganısın Yoktu dünyalardan kim tuygan Yaşet Xuday yüzler tuğanısın Təqdirlər yazılğan mağayğa Urab ötüp olmay yazmışdı Bəxit üstün yerге tuğanıbız Gülge kummerisi turmuşdu Yoktı dünyalarga bir tuğaz Yeşerge inip uyganısın Yoktı dünyalardan kim tuygan Yeşet Xuday yüzler tuğanısın
Bütmehin dünya meşakkatı İsen hau bulganda tuğanadar Yaşau derdin şunda rehati Yaktı dünyalarga bir tuğaz Yaşarga yine tuyğanısın Yaktı dünyalardan kim tuyğan Yaşat Xudoy yüzler tuğanısın Yaktı dünyalarga bir tuğaz Yaşarga yine tuyğanısın Yaktı dünyalardan kim tuyğan Yaşat Xudoy yüzler tuğanısın Yaktı dünyalardan kim tuyğan Yaşat Xudoy yüzler tuğanısın Hawımhıгыз hürmetli redaksiya etip başlanıp gide kilehi hat yıldары. Qadirli turmuş iptaşım atayыбыз Azat Nuriddin ulu İslamgılov'tun көркем юбилейі. Яд башлануы менен март айында onun туган күнü. 3 март дөньяга аваз халга 7 март туган күнü дип рәсмиләштерелгән. Салават районы Тирмән авылында Нуриддин һәм Яһүрә Исламгыловтар гаиләһендә төпсек бердән бер ул туа. Өлкән апалары Таңсулпан, Фирүзә, Фәния кустыларын яратып үстерәләр. Аталары Нуриддин Зайнетдин улы менән әсәләре Яһүрә абруйлы укытучылар була. Мәктәпте тамамлап, әрме сафтарында хезмәт итә Азат Нуриддин улы. Хәрби табиб булу теләге менән медицина институтына укырга инә. Бер елдан иһә киләсәк һөнәрен икенче ютыкка күреп, Өфе нефть институтына укырга инә һәм уңышлыгына тамамлай. Студент елдарында үз райондашы Мәмдүдә Сәмигуллага менән танышып, берничә елдан никахтарын теркәп тә куялар. Иглин районы Балтика авылында төпләнәләр. Кыз һәм улга гомер бүләк итеп, итәгатьле тәртипле итеп үстереп, олы тормыш юлына аяк баттырдылар. Азат Нуриддин улы колхозда орлыксылык комплексы итәкчесе булып эшләй. Азат Нуриддин улы хөкемле тормыш иптәше, кадерле атай һәм олатай, бәхетле озын гомер, итәрлек һаулык, бетмәс төкәнмәс шатлыктар, хәләл ефете Мәмдүдә Сәмигуллага менән терәк таяныс булып, яшәүдәрен генә теләйбез. Озын гомер бирһен һиңә Ходай, тызламаһын аяк кулдарың. Бәхет, шатлык, хөйнестәр менән тазалыкта үтһен көндәрең. Агым һулар кебек гомер үтә, үтһен әйлә озгыл шатлыкта. Яшәү яме дөнья иминлеге, юлдаш булһын һиңә һәр сакта дип, котлау сәламнәрен юбилярдан катыны Мәмдүдә Сәмигуллага, балалары Айгөл, Айдар, кияүе Дамир, килене Алһу, яндәре Никита, Таһир, янсәре Алина, Сәлимә еткерә. Хөрмәтле Азат Нуриддин улы, тормыш юлыгыз балкып торһын, ягымлы шат булһын күңелегез. Озын гомер, бәхет, шатлык менән бер кайгыгыз үтһен гомерегез. Bayram bilen Kuray! Künder ötedime, dünder yütedime, atar altıldanda, hayrar bılbıl kuşta, ömür ötedime, başkayım değme, gelir el yada, kaydır el bazar, ömür ötedime, başkayım değme, gelir el yada, kaydır el bazar. Kuraydım tıvrıdıkları halmına. Yeyler ötetime, kızlar yetetime, iri Rabbim karda, kabat gelir yata, ömür ötetime, başkayım değme, gelir el yata, kaydır el bazar, ömür ötetime, başkayım değme,
deme, ömür deme. Көңелің düşürme, туғандар барында, достарың болғанда. Өмірде деме, башқайым дейме, келер әлі ятар, қайтыр әлі қатар. Өмірде деме, башқайым дейме, келер әлі ятар, қайтыр әлі қатар. Келер әлі ятар, қайтыр әлі қатар. Бәхетті болыңыз! Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре. Башҡортостан 24 каналы аша ҡотлау сәләмдәрен Әбйәлил районының Ташбулат ауылында көн итеүсе улыбыҙ Рәфил Ради улы Шәйәхмәтовҡа еткергә теләйем тип башланып китә был тәбрик хаты. Ҡәҙерле улыбыҙ ғаиләлә икенсеһе. 1989 йылдың 6 мартында Белорет районының Тулҡан ауылында донъяға ауа салды. Бәләкәйҙән тәртипле, эшсән, алсаҡ, маҡсатына ирешеүсән булып үҫә. Мәктәпте уңышлы ғына тамамлап, һөнәр алып, ватан алдында хәрби бурысында үтәп ҡайтты. Кәләш алып, матур итеп ғаилә ҡорып ебәрәләр. Киленебеҙ Разия менән мөхәббәтле тормошта Салих исемле ул һәм Румия исемле ҡыҙ бала тәрбиәләйҙәр. Йән-йәнсәрҙәрен бәхетле ата-әсә йылылығында, һөйөү нурында үҫһендәр тип теләйем. Тағын бер йәнсәрем Регинам да ата һөйөүен таянысын тойоп үҫһен. 35 йәш улым ғүмерҙең иң сағыу, биҙәкле ваҡыты. Һәр көнгә ҡыуанып, һәр секундты ҡәҙерләп, ғаилә бәхетендә бер-берегеҙҙе аңлап, һөйөп-һөйөлөп кенә йәшәгеҙ. Ысын күңелдән Рәфил улымды 35 йәшлек юбилей менән ҡотлайбыҙ. Алдағы тормошоңда ныҡлы һаулыҡ, бәхетле, бәрәкәтле оҙон ғүмер, шатлыҡ, ҡыуаныстар теләп ҡалабыҙ. Ауырлыҡтарға бирешмәй, Разия киленебеҙ менән бер-берегеҙҙе тиң күреп, терәк булып, иҫәнлектә, именлектә йәшәргә ятһын. Ғаилә йортоғоҙ бәрәкәтле, ризыҡлы булһын, именлектә, татыулыҡта, муллыҡта йәшәгеҙ. Тормош юлығыҙ тик бәхет, ҡыуаныстарҙан ғына торһон. Байрамың матур көндәр, изге хәбәрҙәр, шатлыҡлы яңылыҡтар ғына алып килһен. Бөгөнгө шат, сәләмәт, бәхетле йылмайың һине бер ҡасан да ташламаһын. Һәр саҡ шулай саф күңелле серҙәш, тоғро ярҙамсы, үҙ һөнәрен яҡшы белгән хеҙмәт өлгөһө булып оҙон-оҙаҡ йылдар йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Сәләмәтлек, йән, тән тыныслығы һәм бәхеттәр һиңә ихлас күңелдән. Ғүмер бит ул үҙе бәхет, Хоҙай биргән ҙур беләк. Беҙ ҡалабыҙ һиңә бөтмәҫ оло бәхеттәр теләп. Тормоштарға ашып торһон һинең һәр бер теләһең, ауырлыҡҡа бирешмәһен көслө рухлы йөрәгең. Шатлығыңа шатлыҡ өҫтәп, бөгөн һине ҡотлайбыҙ. Изге булһын һәр бер эшең, изге теләк юллайбыҙ дип шиғыр юлдарына ҡушып матур теләктәрен өләсәйегеҙ Гөлсирә, әсәйегеҙ Зәкинә, ҡәйнәгеҙ Динә, ағайығыҙ Рәмилдең, ҡустығыҙ Рәфистең ғаиләләре, апайҙарығыҙ Ләйсән, Вазифа юллай. Дөньяға яралығанбыҙ, икәү бәхет ҡорорға, яҙмышыбыҙ уртаҡ һалып, тормош юлын уҙырға. Яҙмышыбыҙ уртаҡ һалып, тормош юлын уҙырға. Мин һинеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡтан, ул саҡтарҙың ҡуҙ гөлөн. Мин һинеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡтан, ул саҡтарҙың ҡуҙ гөлөн. Бар балдаҡтың алтын көтө, тултыҡмаһын һис ҡасан. Зарланмайыҡ һынауҙарға, донъя шулай ҡоролған. Зарланмайыҡ һынауҙарға, донъя шулай ҡоролған. Мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡтан, ул саҡтарҙың ҡуҙ гөлөн. Мин һинеке, беҙ бит хәҙер
kader bir bütün Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen Gayle korov uyun tugil Şunu anlap yaşayık Umr derde iki kilimey Kadir derin bileyik Umr derde iki kilimey Kadir derin bileyik Hinminike min hinike Bebit kadir bir bütün Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen Hinminike min hinike Bebit kadir bir bütün Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen min hinike Bebit kadir bir bütün Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen min hinike Bebit kadir bir bütün Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen Hundirmeyek ikev yoldan Usaklardın kudu gelen Usaklardın kudu gelen Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына ошо көндөрдө гомер байрамдары, гәлсәр туйдарын билдәләүсе матур пардар. Мурманск өлкәһе Заполярный калаһында көн итүче Рәмил һәм Галия Шәяхмәтовтарны сакрабыз. Кадерләребез, 15 ел элек мендәр араһынан табышып кавышкан көнегез туй тантанагы менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез һәм ихлас теләкләребезне yetkirәбез. Ошо матур гаилә байрамыгыз менән котлап, һеҙгә пар аҡҡоштарға хас тигеҙ мөхәббәт теләйбеҙ. Былбылдар кеүек һайрашып, күгәрсендәр кеүек гөрләшеп, бер-берегеҙҙе ярты һүҙҙән, күҙ ҡарашын аңлап, оҙон-оҙаҡ татыу һәм бәхетле йәшәгеҙ. Күҙҙәрҙән күҙҙәрегеҙ, ҡулдарығыҙҙан ҡулдарығыҙ айырылмаһын. Ҡояштай балҡыған йөҙҙәрегеҙ һәр ваҡыт ошолай янһын. Һөйөклө балаларын, бер-берегеҙҙе табып, килешкәнһегеҙ һәм пар килгәнһегеҙ. Йөрәктәрегеҙҙәге әлеге ҡайнар хистәр һеҙгә артабанда йылы яҙҙарҙа юлдаш, һалҡын ҡыштарҙа йылытыусы усаҡ булһын. Гел шулай тормош баҫҡыстарын үткәндә, бер-берегеҙгә терәк-таяныс булып, тойғоларығыҙҙың ҡайнарлығын һүрелдермәйенсә, яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ менән гөрләшеп, ныҡлы сәләмәтлектә, шатлыҡ, ҡыуаныста, саф мөхәббәттә, аҡ бәхеттәргә төрөнөп оҙон-оҙаҡ ғүмер итергәһен. Ғаиләгеҙҙе йәмләп, мөхәббәтегеҙҙең татлы емештәре булып, донъяға килгән балаларығыҙҙың уңыштарына һөйөнөп, бәхетле йәшәргә ятһын. Бәхетегеҙ тулып ташып торһон, мәңге бергә татыу тороғоҙ. Изгеләрҙән изге теләктәр һеҙгә ҡотло булһын, гәлсәр туйығыҙ дип, матур шиғыр юлдарына ҡушып, изге теләктәрен юллай барлыҡ туғандарығыҙ исеменән әсәйегеҙ, Зәкинә, ҡустыларығыҙ Рәфил, Рәкис һәм уларҙың ғаиләләре. Хәҙер яңғырайсаҡ йырыбыҙ да фәҡәт һеҙҙең өсөн тәҡдим итеп тыңлағыҙ. Яшәүҙәрҙең белән рәхәтен, саф хистәрен һаҡлай белгәндәргә Хоҙай услап бирә бәхетте. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таяныслы була ғүмергә. Ҡартлыҡ көндә яҡын ине беҙгә, етәкләшеп бергә йөрөргә. Еңел табылдардан, һаҡлайы усаҡта
кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Безнең йөрәкләрдә кушкан хисләр сәскә акын ине елкаен. Тигеп картлык кына, тигеп гомер, биргән ине безгә Ходаем. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Ошо көндәрдә үзләренең тууган көндәрен, юбилейларын тантана итүсе тамашачыларыбызга тагыла бер тапкыр тәбрик итеп, теләкләрнең иң изгеләрен юллайбыз. Шулай ук барлык гүзәл заттарды халыкара хатын-кызлар көне менән дә тәбрик итәбез. Өс мөгъҗизә мине әсир алды. Ер, янә күк, янә хатын кеше. Өс сер мине уйга, шомга алды. Ер, янә күк, янә хатын кеше. Ернең сirri бетә, күк хайыга, төбе күренер бына, асылыр да. Хатын кеше генә асылмас сер, тылсым булып калыр асылында. Мустай Кәримдең матур шигырьләренең бере менән тапшырыбызны йомгаклайбыз. Атыр таңдарыгызда яз, кистәрегез тыныс, көндәрегез бәхет, шатлыктарга сырналып, уңышлы үткен хөрмәтле тамашачылар. Киләһе сорашуга тиклем сау булыгыз.